Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin lahu sa'adah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina wasy syuhada'i was shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Yang mulia dewan juri, pendai-pendai, mandum-mandum hadirin hamba Allah yang bertakwa asoe syeuruga. Geutanyoe ureuëng ubit atawa nyang ka syiek, teuntée mandum na ureuëng syiek. Nyang geudidik geutanyoe dari ubit sampoe óh ka syiek. Geukeureuja uroe ngon malam deumi keu geutanyoe, walau keudeh ngon bajée beukah geutiek. Hantom peureunah geulakée bayeue putra nyang ka geubi keupada geutanyoe, cuma nyang geuharabkan agar geutanyoe beusukses. Maka pada malam nyoe lôn tuan, Teungku Mukhtar Al-Ases meuneumbah pidato langkah-langkah sukses. Hadirin hamba Allah yang bertakwa asoe syeuruga, dewan juri yang kamoe muliakan. Teuma putra sukses. Sukses adalah seunang udeb lam donya, meubahgia uroe akhirat meureumpok syeuruga. Maka meunyoe meunan sukses patéh teuh, di jalan ulôn tuan, hana ureuëng nyang hana peureulée beusukses, mandum peureulée beusukses, dan han meureumpok sukses meunyoe kon bak geutanyoe beuna langkah-langkah sukses. Hadirin hamba Allah yang bertakwa asoe syeuruga, dewan juri yang kamoe muliakan. Langkah sukses nyang keuphon beuna iéleumé agama. Kareuna deungon na iéleumé agama nyoe, tateuoh buet-buet nyang geuseuroh lé Allah, wajéb atawa sunat, tateuoh buet-buet nyang geutham lé Allah, hareuem atawa meukruh, tateuoh peubuet putra nyang geuseuroh, tateuoh peujiôh putra nyang geucela. Maka meunyoe meunan na iéleumé agama, saboh jalan untuk meureumpok syeuruga. Pakon meunan? Kareuna seutiap na iéleumé agama, yo keu Allah, ureuëng yo keu Allah, peubuet nyang geuseuroh, peujiôh nyang geucela. Ureuëng nyang meunan uroe akhirat meubahgia, meubahgia uroe akhirat meureumpok syeuruga. Maka meunyoe meunan hadirin beunatijah, na iéleumé agama meureumpok syeuruga. Maka kareuna nyan geutanyoe nyang na di dayah Darul Huda nyoe, ta-useuha tapeutheun droe, bék lé laloe beudôh meurunoe. Ibaca, peumeuhasé iéleumé agama nyoe, nyak meubahgia singoh uroe dudoe. Walau udeb pih susah that udeb teuh inoe, kadang sit tapajoh bu ngon kuah ie mata, teuma bu kon masen buta, teumpat taneuk di dalam musala taéh di ateueh tika, kadang cit watée taéh han jitem teungeut, teubayang u gampông keu geuluwa. Han sanggob teureubot jeuet keureuet dijok ie mata, teubayang ureuëng cit lam-lam teungoh geuceumangkot. Kadang cit teubayang ureuëng cit nyang meulaôt, beubapot-bapot lam bot u laôt raya. Tuboh ujeuen rhah mata uroe teuk, geutheun angén phon óh malam raya. Deumi keu aneuëk inoe di dayah Darul Huda, maka kareuna nyan geutanyoe beurayeuk saba, kiban cara beumeuhasé iéleumé agama. Hadirin, langkah sukses nyang keudua, taát keu Allah ngon keu Rasul. Lagée feureuman Allah dalam surah An-Nisa ayat 69. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina wasy syuhada'i was shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Arti jih, soe sibeurangkasoe nyang taát keu Allah ngon keu Rasul, singoh uroe akhirat geupeusapat ngon peureuté ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh neubri nikmat lé Allah, ngon peureuté nabi-nabi, ureuëng-ureuëng nyang beutôi, syuhada-syuhada, dan ureuëng-ureuëng nyang saleh, sibagai ngon nyang paleng gét singoh ngon geutanyoe. Teuma kiban taát, taát lagée dalam kitab tafsir jilid 1 halaman 303. Imtitsalul ma'murati wajtinabul manhiyat. Tapeubuet atra nyang geusuroh, tapeujiôh putra nyang geucela. Maka meunyoe meunan taát, soe sibeurangkasoe seumasa udeb lam donya, peubuet nyang geusuroh lé Allah atawa Rasul, peujiôh putra nyang geucela, singoh uroe akhirat geupeusapat lam syeuruga ngon peureuté ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh neubri nikmat lé Allah, ngon peureuté nabi-nabi, ureuëng-ureuëng nyang beutôi, syuhada-syuhada, dan ureuëng-ureuëng nyang saleh. Maka kareuna nyan geutanyoe seumantong neubri nikmat lé Allah Subhanahu wa Taala mantong udeb dalam donya nyoe. Bék peureunah tatinggai buet nyang geusuroh lé Allah, walau keudeh buet nyan ubeuet, kareuna han teuntée bak buet gét nyang ubeuet, kadang cit inan ridha Allah. Lagée Imam Al-Ghazali, dum na ibadat nyang geupeubuet, dum teuh kitab nyang geukarang, tapi meurumpok ridha Allah ngon gara-gara geubi saboh lalat di cinta gobnyan di saát geumeungarang kitab. Ngon nyan tamong lam syeuruga, dan bék peureunah tapeubuet buet nyang geutam lé Allah, walau keudeh buet brok nyan hana rayeuk, kadang cit inan murka Allah. Lagée sidroe hamba Allah bak jameun Nabi Isa. Buet gobnyan lam siuroe-uroe geuba kayée gob nyang na lam uteuen raya. Bak saboh uroe, meugatai teuk igoe, meurôh geucok biôh kayée nyang kon ata droe. Ngon nyan geupeugah bak Nabi Isa, 70 thon lam kubu keunong siksa. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin, langkah sukses nyang keulhée beuna hormat atawa adab. Lagée kheun Syekh Az-Zarnuji lam kitab Ta'lim Muta'allim halaman 16, "Ma wasala, ma wasala illa bi hurmah." Han trok ureuëng keupada putra nyang geupeureulée meunyoe kon deungon hormat atawa adab. Arti jih, hormat keupada gurée, iéleumé poma deungon ayahanda. Kareuna geutanyoe nyoe ibarat lampu. Iéleumé agama, taát keu Allah ngon keu Rasul, ibarat wat nyang na bak lampu. Hana manfaat wat nyang na bak lampu, han meuhasé u lampu, meunyoe lampu nyoe hana hubungan ngon meusén. Meunan cit iéleumé agama, taát keu Allah ngon keu Rasul nyang na bak geutanyoe hana manfaat, han neubi balasan singoh lé Allah, meunyoe keu gurée, iéleumé poma deungon ayahanda, hormat adab teuh hana. Dan bék tapike gurée nyan nyang seumeubeuet bajuri, asoe mahali sanggob neubaca, seuhingga tuwoe teuh gurée nyang di gampông nyang seumeubeuet aleh ba, padahai ureuëng nyan nyang that meujasa. Lagée kheun peupatah Aceh ideh di Pidie Jaya, "Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lam duson ureuëng meujasa. Leumboi sa hayeue teungku nyang di gampông, nyan keuh ureuëng phon nyang buka mata. Bayang-bayang bintang di langét, cahya meublét-blét keunoe u donya. Peutimbang teungku bék 5 minét, tatipak teumé teungku tahina." Maka meunyoe meunan iéleumé agama kana, taát keu Allah ngon keu Rasul kana, marilah geutanyoe jaga adab hormat ngon gurée, iéleumé poma deungon ayahanda, deungon cara taingat sabe beuliau sibagai ureuëng nyang that meujasa. Atra geusuroh euet tapeuturot, tapatéh putra nyang geupeugah, bék tabantah ngon tacila, supaya uroe dudoe geutanyoe seunang udeb ideh dalam syeuruga. Amin. Amin. Sisuai lagée kheun Abon sampoe nit, atra geuhikayah haba Abu Teupin Raya. Patéh peuturot, leumah leumbot bahagia, kreueh jeukang banda han binasa. Tiga teuk lôn ulang, patéh peuturot, leumah leumbot bahagia, kreueh jeukang banda han binasa. Inoe keuh mantong pidato singkat ulôn tuan. Keusimpulan langkah sukses. Sukses adalah seunang udeb lam donya, meubahgia uroe akhirat meurumpok syeuruga. Langkah-langkah nyak trok keupada sukses nyang geuphon beuna iéleumé agama. Nyang keudua, taát keu Allah ngon keu Rasul. Nyang keulhée, beuna hormat atawa adab. Tini nubak bayu di likot moh, pucôk di timoh di binéh paya. Neumaklum hai teungku-teungku, iéleumé lôn gohlom that peunoh, gohlom that meuoh cara lôn peugah haba. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.